Halo guys, balik lagi guys. Jadi hari ini ngapain kita kan? Memancing. Jadi kita mau mancing guys. Kaki, Rehan. Ngantuk guys. 754 Santa berbangun guys. Nunggu Anta, sudah nunggu Anta. Kemana lagi kita kan? Kita ke Kumpe. Langsung ngumpet ya. Nah guys, pelakunya guys. Ih, lo lama nih guys. Maaf guys, semua Sudah Bang ada segigi Rehan, dah. Lele, Bang Barik Gila. sudah. Itu apa? Kalau itu apa? Hah? Itu baru bangun Jok, tidur kalah Jok kami Jok. Yalah. Pela. Jok, teman-teman. Oh iya ke elem dak. Kamu jarak. Wih, ini Rehan mau coba pancingannya guys. Testing guys. Acih. Wih pas Jok. Strike. Patin juara. Patin berjuara. Parah udah. Semoga kita dapat. Jangan patin juara aja, kayak kawan patin juara. Kameramen mancing dapatnya ikan patin juara. Nah, ada dapat bun. Bun, ada dapat bun. Bun, ada tinggal gitu. Jangan. Pagi lo baru datang jam berapa nih sudah? Nak 8:30 baru datang dia. Mandi belum? Oh, janganlah nangis. Jadi kami tinggal nunggu lagi ambil kopi baru kami berangkat. Tapi ini kan gas kan? Setel dulu. Mekanik apa tuh dah? Ini umpan. Oke. It's right before my eyes and I can take it if it's what I want to do. I am leaving and this is starting to Guys, masih di jalan guys. Gak tahu berapa lama lagi. Budi lebaran. Tahan nggak beli gaji? Desa Lamin dulu ada bu, masih jauh tuh. Lumayan bu. 7 kilo guys, 7 kilo lagi. Simpangnya 7 kilo, ke dalamnya belum lagi guys. Lagi berhenti makan. Oh udah kuning lagi, udah jalan kuning lagi guys. Budak nih belum makan rupanya. Jadi cuman kapten. Asmara kacau, joran berkicau. Anjay. Mancing mania. Malas. Tadi ngati Bang Yogi ngomong, "Elem kamu dak tuh, Jok?" Agak tinggal kan. Bang Rehan ngambil elem. Aku tak sadar juga kalau Lele tak pakai elem. Kamu ngebut langsung. Orang nih Bang Barik, Lele sama Bang Rehan langsung ngebut. Marah kami kan. Langsung ngebut. Pas sampai simpang gajah. Orang enggak pakai elem. Aku kira di ininya digandengnya kan. Pakailah aku rencana pakailah helm kamu Yo. Tinggal Bang. Untung enggak ada Pak Binti. It's my sweet beginning. I can tell just what you want. You don't want to be alone. You don't want to be alone. I can say it's what you know. Oke guys, jadi berhenti di sekian kalinya. Apa kita berhenti nih, Le? Kita mau ngetes spot pertama bang. Ada ikan. Anta dengan Yogi makan dulu orang ini. Karena orang ini belum makan kan. Ini dulu. Ini lu. Oh, makan dulu ya sekalian dak. Masuki buang. My trip, my adventure. Iya. Mancing mania. Mantul. Salah. Hah? Mancing mania. Malas. Lalu kita
apa namanya? Gado-gado. Goda-goda. Menggoda. Ya, suapan pertama untuk kalian. Ya. Mak. Sendoknya pakai kerupuk ya. Langsung hap ya. Ya. Macam makan nasi dibuat no. Ay, cacam iya. Anta sama Yogi lagi beal, aku juga sih, cuman gantian kan, biar larang itu dulu. Ya, sudah ya? Belum. Hah? Belum ya? Kenapa nih kita? Dari spot. Soalnya yang ngajak pun enggak tahu. Enggak tahu spot dari mana. Kami sudah masuk sini agak dalam tadi kan. Off-road. Kami sudah off-road. Masih juga belum temu ya. Nah, jadi orang tuh lagi ngecek di sana. Putar balik. Berarti ini tinggal satu jalan inilah. Masuk ke dalam kan. 2 jam ke dalam rupo enggak juga. Iya, kebun sawit rumahnya. Mak nyangkut. I got the hillbilly fever on the boogie seats. I got that kind of feeling when I hear that beat. Hot and cold up down my spine, and I can't stop my crazy heart. Rocking around with my rocking balls, feeling no pain, having a lot of fun with the rockabilly music. Deep as hell, high guys, the more rockabilly music. Roll hillbilly and rhythm blues. Kita telah mendapatkan spot 1057. Wih. Wah, nyangkut. Dalam enggak? Oke guys. Kami baru dapat spot, langsung prepare lah. Jadi ini guys, bancingan aku nih, Ali PE. Semoga tidak nyangkut ya. Umpan jangkrik bos. Putus yuk, putus. Ini dia pelempar ya? Oh diam Jo. Di mana kau itunya kan? Ajak ubang-ubang ngelempar itu. Cuantah mancing dean ya. Sedangkan kami Yogi dan nama Jaki masih nyetel dia. Putus ya? Ke dalamnya cocok lah tuh. Biar apa lo balik? Sudah lah mau. Kau sudah bawa ya? Aku? Jangkrik. Dia terus. Ini dalamnya enggak lihat. Ini kan? Kalau itu kayak ano, aku tidak tahu tuh. Ini mana deh otaknya? Berarti kau tidak narik. Oh iya. Jadi kita pindah dulu nyobo. Mana? Duluan ya, Jok. Oh. Jadilah. Cepat siap. Oke. Pinta. Dah ngapain? Aku nanya ngapain? Berak. Tai nyampe kaki aku. Bukan tai, coba. Ini jadi juga nih. Bisa sih. Ini terlalu terbuka ya. Nanti kamu lihat pantat saya. Nah, aku nggak lihat pantat kamu. Nah, di balik gondokan tuh nah. Enggak berani. Di sini terlalu terbuka, di balik gondokan enggak berani. Sudah sini, Be. Kalau sudah bilang ah. Oke. Anu nih, Ki. Langsung umpan terus. Dapat tidak? Dapat tidak acuknya memang. Jadi kira-kira percobaan keberapa kau bakal strike? Habis nih.
Kurang besar Gi, jangkrik kau Gi. Ini masih cocok kok ini. Sikit-sikit aja. Wah, gila. Lambaikan dulu tangan kau. Itu nada. Tidak dah. Jangan bang, jangan. Dolar kuning. Dolar kuning. AdSense belum masuk ah. Dolar kuning nanti. Wah emang iya, berak tuh permisi dulu. Wah guys, ini punya aku guys. Dicari gagal guys. Dari tadi berdua yogi di sebelah sini tidak dapat. Hujan pula tak? Mandor kau manggil laki jawab. Mandor. Siap dar. Jadi apa kita ya belum dapat nindor? Biasalah. Salah ya. Ini bentar lagi kita yang strike besar nih. Iya, amin. Aduh, banyak ikan sini. Tuh. Jadi cagil loh nih. Apakah? Oke. Aduh, ada anten. Kedalaman pantai. Emang cocok dia. Nah, itu ketawa prestasi, Jok. Tahu aku, Jok, ketawa prestasi itu, Jok. Ayamnya udah tua, Jok. Lili, gabi lili. Untuk makan kucing. Mancing ikan toman. Baru kali ini kau mancing pakai ayam. Kalau mancing Bikin api juga, asap-asapin. musang baru, Jok. Kuahnya pakai apa nih saus pakai saus apa, Li? Pakai kuah dah. Apa nih bebeki ya? Barbecue. Yang dapat duluan dapat marlong 2 batang. Ini kau harus dapat duluan Gi. Biar marlong kau tak diambil orang Gi. Wah gila pada aku bunyi Jok. Dengar tak? Jadi ayam ya. Kita goreng ayam tuh Jok. Kita bakar kan. Ini dibakar kulit tuh. Toman. Banyak dimakan Jok. Itu bukan pelampung tuh. Dalam nian. Keluar deh sabar. Tak sabar. Mancing tuh kesabaran. Mancing keru. Nih lah udah memancing keru sudah ya. Abang tau dak? Pas kami mancing. Pertama kali kami mancing tuh yang kami bilang dapat ikan kayak gitu juga bentuk. Sumpah haram enggak bohong enggak. Siapa yang masih hidup? Apanya? Ya kalau kebohongan. Mati kami kalau kami bohong. Kan? Biasa dia kayak tuh sumpah masih hidup sih ini. Masih hidup sih ini. Tanyalah itu masih hidup. Nah, jadi siapa yang masih hidup tuh? Banyak yang hidup. Banyak ya. Reja. Sudah tuh. Reja ini. Reja Arab. Enggak, Jok. Dulu. Kau lah ditajang bapak aku dah. Dapat ini. Sudah tidak, Bang? Banyak nih yang kami dapat, Bang. Kalau enggak dibilang, Bang, haram kami. Kayak mana banyaknya? Nggak bohong. Sekali tarik tuh 3. Tidak. Baru turun, tidak. Teplek. Ini juga kayak gitu. Pup, langsung tarik. Ini siapa meludasi? Dia terpegang dia aku. Bukan kami, Bang. Bukan kami berdua. Tangan kanan. Jadi tidak. Lah kocok cium. Memang tangan aku bawa tanah apa bawa ludah? Dak. Woi, siapa ludah sini kurang ajar. Nah, tuh karena dapat banyak dak. Sampai sore itu kami mancing. Mungkin habis ikan tuh di situ. Raul. Kan habis ikan tuh di situ, Bang. Jadi sudah kami nak balik tuh. Kami luan mulai. Aduh batang kelepar kami lempari. Siapa nak gebuk kau? Siapa ada nak gebuk kami? Memang kami kalau ngelempar memang. Pokok spotnya untuk kami lah. Wah, dapat lalapan yuk. Iya, ikan cepat, ikan tenggiri. Enak apa, Lek? Nyampe lah, yuk. Lompat, Bang. Ya, cobalah. Kami ada di sini. Kami tolong sumpah. Bismillah tapi. Enak kamu kolor, Be. Iya sih. Kayak buat trampolin gitu lah. Mana sakit tepatil ini apa tepatil jali? Jali, Jok. Tepatil jali. Jali ya. Latihan, Jok. Kalau tepatil dia tuh, Jok. Hujan lagi, Jok.
Sah. Wih, ngecam enak sini kita, Dak. Iya. Mancing. Harimau. Mancing harimau. Gila, omongan doa aja, janganlah. Motor kengkol soalnya. Kami ngengkol juga, Jo. Motor apa enak, Jo. Tinggal lah barang sini. Aku lebih selamatkan pancingan aku dulu. Aku lebih takut bapak aku daripada harimau kan. Jangan sampai lah. Ini jali tenggelam, dati lagi. An. Tari An. Ngapain kau? Lah putih Jo, terpucat. Cari spot di sana lagi. Kalau pelan-pelan kayak itu mana lah. Harus berlari cepat-cepat kamu di bawah. Yakinan aku, sumpah. Awas ikannya Jo. Wih, ikannya lepas. Tidak loh. Tah. Dalam, Jo. Wah, ini nih akar, Jo. Atau siapa tuh ada depan lagi. Wah, iyo, Jo. Coba. Weh, lele. Wih, dalamnya alam kapir. Alam kapir, Jo. Dalam Sumpah. dia, Jo. Sumpah. Nian, Jo. Dia tuh kayak kan Sumpah demi. gini ya. Dia tuh tanahnya Kayak tanggo, lembek. kayak tanggo. Lari setel orang berarti. Nyet kata dia bilang. Lari Dia tuh setel. langsung set gitu. Ah. Siapa yang masih hidup? Kamu lah aja di situ. Mau tuh tak caranya kayak ano? Mati yo. Kau lempar sandal lilik ke sana pasti ambil. Pasti diambil. Oh. Agak besar yang mati. Ikan gapi-gapi. Aneh kayak kapi-kapi, Jo. Apa bagus, Jo. Tuing. Apa? Apa, Bang? Aku nak dengar ya, Bang. Sekali lagi, Bang. Ayo yuk. Kerja be aku Jo. Jauh anjing. Ayo lah yuk, balik yuk. Dapat aku sudah berapa orang nih antaranya? Jangan lagi gitu. Hobi itu tidak bisa dipungkiri, Bro. Dak aku kira mancing di sini langsung dapat. Hari Iya. tutup. Itulah sesuai kemampuan lah pasti. Sudah ya. Sudah rezeki, Jo. Iya. Ayam. Kami mau pindah spot udah jam 1. Jadi di spot kali ini cuma dapat 2 kan. Jadi kami mau maju lagi ke depan mau cari spot lagi supaya berhasil, guys. Kamu mancing gue? Ikut abang. Serempak. Tempat kita ya. Masuk YouTube nih. Halo dulu. Halo. Bye. Oh mak, besarlah motor. Jadi guys, katanya di depan namanya koperasi. Katanya ada betok yang besar. Kita coba ke depan lagi nih. Jam 1:14. Ternyata ada spot yang lebih bagus di depan sini, tapi kami tidak mencoba untuk ke depan. Itulah kesalahan bagi untuk kalian, guys. Jangan pernah takut untuk berjalan ke depan. Anjay. Oh mak. Jadi apa tuh? Oh, kamu casting ya? Iya. Abang tuh lepas nah. Punya abang tuh si kok. Hai, putus. Lawan pancingan kamu nih, oh. Ini punya Marlo. Nih, kamu casting juga? Iya. Tengok lah bang. Tunjukkan dulu sama YouTube nih. Sibuk kerja pejuang rupiah. Wah. Nih siapa namanya? Arfan nih. Wah, pintar. Hah? Tengok kuncinya disimpan. Eri. Kalau ini Patan. Heri Arfan. Pintar banget. Kunci Skena Skena baju celana futsal bisa capek. Iyalah, kami mancing dulu sini. Semoga ada cintanya di sini, guys. Kami mahal-mahal loh. Mancing lu di kebun kita. Asmara kacau, joran berkicau. Mancing mania. Malas. Kita tadi dapat lalapan terus. Kumpul kita. Ya lain semangat ya. Jadi kalau di sini tantangannya arus sih. Coba arus kan. Semoga dapat lah. Tapi dapat sih tadi si Jaki. Kecil tapi jadilah. Nah ini masih mencoba.
aku dari tadi udah berapa jam ya, sekarang udah jam 1:30, 13.38, masih belum dapat. Jadi total ikan kami itu 3 ekor baru. Waduh, tapi semoga banyak strike nih kali ini. Oke, kami pindah spot mancing. Dogi kayaknya nak ngikut lah. Bismillah tah. Dapat tak? Aduh. Nah, di sini kan enak nih, tidak ngalir. Gawe kami dapat ya. Oke lah, kami coba dulu. Bang tuh casting guys. Duh, ikut guys. Ya. Pindah terus Jo. Inilah paling ujung nih kayaknya. Lempar dulu dah. Umpan ada. Tak. Ada punya aku tuh. Kan. Oke tak. Nah, dah. Mancing mania. Wah, belum dibuka, Jo. Bocor. Cepatlah. Jadilah. Padahal. Kau nak apa sih? Boleh enggak kalian? Coba sekali be. Coba sekali be. Dah sudahlah, tak seru lah kalau di situ. Janganlah. Itu tempat aku. Janganlah, oi kau. Apa? Ngapa, Jok? Kalimantan ada. Woi. Woi. Degel nian. Jadi kami agak ke dalam lagi guys. Ini guys sudah titik terendah kami nian. Ya kan Ki? Cuk Semuanya. Nah, jadi gembel ya Allah. Ini ceritanya tunggu rokok aku nih habis. Dapat ke sana kita balik. Sendal sana. Lah gawe antah. Bang, payo bang mancing. Payo bang. Kapan? Ajak Rehan bang. Oke. Tentu hari bang. Oke. Tergantung Rehan. Dah. Setel kan. Oke nih Rabu. Oke tak tahu. Oke. Dah. Hari Sabtu malam Minggu. Lah dicek Rehan. Anjing dak kabar budak nih. Dak katinan kabar. Sudah ya dak Ki Oi. Sudah. Besoknya nah tak katik kabar juga. Di hari Senin Rehan ngechat aku. Kami lah buat grup tuh. Cuman aku dan Rehan lah yang aktif. Wih gila denger tak bunyi perut aku tadi. Entahlah ke kamera ya, dengar tidak ya. Hari Senin apa? Nah. Besok. Tengok ini. Wah, gila. Nah. Dapat lah 8 pen. Yuk. Lauk belum dapat lah 8 lah dapat. Karena aku tadi malam pergilah kangkringan sana. Telepon Oji, diangkat amat, minta omong sama Anta. Yalah. Tak jangan tidak tak jam 7 lah siap tak. Oke bang, slow bela bang. Oke, jangan. Toman. Ikan paus, Yo. Pergilah bareng Ogi kan. Ada Rehan juga habis nyukur. Ogi nak ikut, oke. Nak sempat aku. Kaget dulu Gi. Anta nih yang ngajak soalnya, dak enak lah gitu dak anu. Kalau tergantung Anta dak pergi. Ya sudah berarti kau sempat aku Gi, aku bilang kan. Pergilah aku. Janjian jam 7 tu lah gerak. Oke, jam 7 aku lah siap lah bergerak. Cuma aku sarapan dulu kan. Taruhlah 7:30 lah. 7:30 aku ke rumah Rehan. Pergilah ke rumah Anta. Aduh motor Oji. Panggil lah pokok setengah jam. Sumpah demi Allah. Setengah jam. Aku nelpon lah Oji. Udah ring. 2 kali. Ketiga kali dimatikan no suaranya tuh. Jadi bergetar we kan. Kalau Rehan datang Anta tak juga sudah berangkat kami bertiga cuma cukup lagi Jaki tadi kan. Gak lama tuh Rehan lah datang. Wih dak bangun. Wih bunyi apa tuh? Itu diam dia menung. Wih jangan tak. Dah. Tapi siap lah, Jogit nelpon. Jadi dak, ya jadilah kami. Yalah aku nak ambil pancingan dulu rumah abang aku. Jangan. Jangan. Sasi, Jo. Ya jangan.
Nyelam ya, begitu setrum beda. Nah, kali itu mau aku. Ada tak setrum mana? Ada ambil aki. Ayolah. Sudah. Janganlah lama lagi, Gi. Cil. Wih, pantek kan kah? Dan akhirnya kami pergi. Dan inilah akhirnya. Nama setan. Mana yuk. Kita lurus di sana baru balik lagi yuk. Kami sudah nyebrang lagi ke sini. Jadi dapat berapa kami tinggal di Han? Oke. 10 ya. Alhamdulillah. Jadilah untuk makan kita. Jelasan dan Sita. Nanti ada cerita. Cuman kamu kayak gandeng kamu mau kan? Mancing jauh, ini jauhnya nah. Nah guys, Bang Barik akan mencoba satu kali lagi. Mancing mania. Malas. Wih, asik. Ya, akan mencoba peruntungan. Apakah akan beruntung di sana? Kita lihat saja nanti ya, teman-teman. Karena sebelum mencoba kita tidak akan tahu hasilnya. Dan setelah kita mencoba hasilnya kayak tai. Ya. Apa? Iya, tioklah Bang. Tioklah Bang Yogi. Kau yang benar Bang. Kau nyuci kaki kan? Kakak ikan nyuci kaki. Oh, dok, kayaknya enggak di sini. Jadi di cobalah. Mancing mania. Tap. Dia memang harus ditombol tuh, dia pelampung ini kan. Hai, tak kuat lagi, Jok. Kata-katanya lah Bang Rehan. Jadi beginilah cerita kami, perjalanan kami belusuan. Dari mana, Jok? Ini di mana namanya, Jok? Kumpe. Benar ya? Dapat. Terakhir nih. Jadilah sebiji jadilah. Jadi berapa, Jok? Kasihan kucing, Bang. Kita tahu Saya tak nyam. Oh, enggak bisa. Harus palangnya ya. Ya. Oh, buka topeng dulu. Pegang pot-potnya nih. Yo. Pencet pecah kepala, oh. Pencet sampai pecah kepala, oh. Pencet loh. Sampai pecah kepala, oh. Wih, jangan, Jok. Ngango deh, Jok. Ya Allah. Oh iya, kasih dong. Hasil akhir. Kayak mirisnya anjing. Jam setengah di sini, Jok. Dapat 5. Rasa apa? Yo, kau tahu dipencet budak nih kayak mana? Wah, basah. Tahu rumah. Aku tuh. Aku kira tempatnya enggak dipakai lagi. Kayak mana enggak dipakai lagi bilang Bang. Kayak mana dipakai lagi? Perut siapa? Perut aku, perut kau. Perut Abang. Perut aku. Iya. Sabar. Itu akan segera keluar dari 1, 2, 3, 4, 5 pas lah 5 ikan di sikak sewang. anjing. Sikut sewang, coy. Jadi kata-kata penutup loh. Sebelum ini kan. Sebelum kita pulang, terima kasih Rehan, Jaki, Yogi, Anta, Ya. saya sendiri. Ya. Terima kasih telah berkontribusi ke tempat ini. Ya. Ya, inilah hasilnya. Itulah hasil ikannya. Semoga kedepannya tidak ada yang kapok kan. Ya. Mancing mania. Malas. Iya, tenaga kata lagi, Jok. Sekianlah presentasi dari kami. Mana stick sih lagi? Di motor sana. Tidak boleh aku bawa, Jok. Masuk lu kurang gitu. Ya, enggak. Kau di rumah kau ada ini enggak, Selang enggak? Katik, Bang. Apa ya? Rumah Bang Barik. Barusan Enggak katik bola, selang. Tangan ada. Ada banyak. Woi, terbuka, Jok. Setel tas tah. Aku main kamera nah. Tolonglah aku pantai. Maren, tolong lo. Tolong. Aku lempar ya kan. Woi.
Wih, memang mulut dari tidak disekolahin Jok semenjak di penjara nih kau. Ini yang dikasih rokok tadi, Jo. Sudah Memang opung anjing. Opung anjing. Opung cuki binatang. Janganlah dibuang, Bung. Iya, Bung. Anjing kau nih. Ini bagi kita rilis, ah. Anjing kau nih. Rilis, oh. Rilis lu, kita rilis sih. Rilis ke ini. Ke ikan nih. Dah usah ke sini, Bang. Oh, ke pohon-pohon Iya. mana? Nah. Nah, itu Langsung Kak. deh lempar. Wih, nyuci kaki aku nak minum. Minta Ki. Hiduplah kamu. Wih, nyuci tangan. Ambil lah. Tak niat lagi nak minum. Wih, tolong. Ditolong. Wih, bengkok. Kok kenapa? Kok kenapa? Sudah koyak Cuk kaki kau. Pakai air, pakai ini nah. Pipa besi. Belah, Jo. Tak terlekap pula. Mesin ini sio baru galo, Bang. Hah? Mesin ini sio baru galo. Enggak ah. Lama, Cok. Standar. Bohong enggak? Bolak bohong. Baru dicet lah cuman. Kapor.